بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва къызардашларым, ибадат не экенни, ибадат нечик болагъанны ва ибадатны асарыны гьакъында сёйлемеге сюемен сизге. Биринчилей, бираз сымакъ гьакъылы бар адамгъа ойлашмагъа тюше, мен не учун гелгенмен бу дюньягъа деп. Мени Аллагьу Таала не учун яратгъан бу дюньягъа. Ону учун Аллагьу Таала айта оьзюню каламында: أستعيذ بالله، أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا, дей. Ай, Аллагьу Таала айта, сиз гьисап этдигизми, дей, сиз ойлашдыгъызмы, дей, биз сизин гьабас яратгъанбыз деп. Биз сизин гьеч затгъа яратгъанбыз деп ойлашдыгъызмы, дей. Ай, къыр жанлар йимик, гьайванлар йимик, сюйгенде ашама да ашап, гьажатын этегенде йимик, сюйгенде юхлама да юхлап, ятма да ятагъанда йимик. Не билейим. Шону учун яратгъанбыз ойлашдыгъызмы, дей Аллагьу Таала. Гертиден де олай тюгюлдюр. Гертиден де Аллагьу Таала башгъа ерде каламында гелтирип айта: أستعيذ بالله، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون, дей. Аллагьу Таала айта, мен де, айта, яратмагъанман, айта, жинни де ва инсанны да магъа ибадат этсин тюгюл эсе деп. Оьзюне ибадат этсин деп Аллагьу Таала бизин яратгъан. Ай, мунда англайбыз биз, бизин гелмеклигибизни себеби, бизин аслубуз ибадатдыр, къардашларым. Ибадатдан сонг гелме герекдир башгъа ишлерибиз де. Гьали дюньяда болагъан ишлерибиз экинчи ердедир бизин, биринчи ерге гьар заман ибадат салма герекбиз. Тек мунда, къардашларым, Аллагьу Тааланы бизге бакъгъан янындан бек уллу рагьмусу бардыр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта оьзюню гьадисинде: إنما الأعمال بالنيات. Ай, амаллар ниятгъа гёредир. Ай, гьали къул, любой къул, оьзюню дюнья ишин яхшы, таза ният булан ибадатгъа айландырып ва уьстевюне шону, шо ишни, шо ишден савап алып боладыр. Гьали къарагъыз, къардашларым, нечик уллу рагьмусу бар бу ерде де Аллагьу Тааланы бизге. Гьали буса шо смысл жизни деп айтагъан затны, ай, гелмеклигибизни себебибиз дюньягъа англадыкъ, айтдыкъ ибадат деп. Экинчилей, ибадат не экенни, нечик болагъанны гьакъындан сёйлемеге сюемен. Оьзю ибадат арап сёздюр. Гьали бизин тилге, къумукъ тилге таржума этгенде, башгъасына эсгик болмакъны англатдырадыр. Ону сыйламакъ булан, ону оьрлемек булан. Ай, Аллагьу Тааладан къайры, сиз барыгъыз да билесиз, о затны этмеге ярамайдыр. Башгъасына унижаться этип, эсгик болмакъ булан Аллагьу Тааланы сыпатларын бермеге ярамайдыр. Амма о тек муну оьзюню определениясы бардыр, алимлер арасында оьзюню англавушу бардыр. Алимлер айта: العبادة هي أعمال وأقوال يقوم بها العبد تذللا وحبا وتقربا إلى ربه سبحانه وتعالى. Ай, Аллагьу Таалагъа ювукъ болмакъ булан, Аллагьу Тааланы сюймек булан, Аллагьу Таалагъа эсгик болмакъ булан этилеген къулну сёзлери де ва амаллары дадыр. Гьали буса мунда сёзлени эсгердик, ишлени эсгердик ва сюймек булан Аллагьу Тааланы эсгердик, кёп затны эсгердик. Гьали муну, бу определение оларакъ алимлер муну уьч бёлюкге бёледир. Биринчиси буса ибадатул къалбия. Ай, юрек булан этилген ибадатдыр. О нечик боламыз, о нечик бола сорасагъыз, одурдур, гьали Аллагьу Тааланы бирлигине юрекден тавалакъ гьакъ кюйде, герти кюйде инанмакъдыр. Тил булан айтып къойса, о таманлыкъ этмейдир. Экинчилей буса ибадатул аъмал, амал булан этилген ибадат, барыгъыз да билеген, Аллагьу Таала бизин башыбызгъа салгъан фарзлардыр. Ай, намаз къылмакъ йимик, фарзланы, ораза тутмакъ йимик, гьаж къылмакъ йимик, не билейим, закат бермек йимик. Сонг фарзланы ерине гетиргенде суннат ишлер де геле мунда. Сонг буса уьчюнчюлей ибадатул акъвал. Ибадат акъвал да дюр сёз булан этилген ибадат. О нечик бола деп сорасагъыз, о да бола гьали Аллагьу Тааладан гелген затны охумакъ йимик. Аллагьу Тааланы каламын, Къуранны охумакъ йимик. Сонг буса да дуа этмек йимик Аллагьу Таалагъа. Шо сёз булан этилген ибадатгъа гире бары да. Сонг буса да башгъа тюрлю-тюрлю зикруларгъа машгъул болмакъ йимик. Сонг буса эсгере мунда ибадатны асарын бусурман гишиге болагъан. Гертиден де о асар, ай, асар деген зат эффект къулгъа болагъан. О асар бек гючлюдюр. Бек, бек уллудур. Нечик деп айтсагъыз, мисал учун намазны алып къойсакъ, намаз оьзю адамны алышдырадыр. Намаз къылгъан адам оьз адамны ругьу алышынадыр, нафсын тазалайдыр. Дагъы да Аллагьу Таала айта оьзюню каламында гелтирип намазны гьакъындан: أستعيذ بالله، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. صدق الله العظيم. Намаз, деп айта Аллагьу Таала, гертиден де яман затдан гери ура дей, яман затдан сакълай дей. Ай, биз намазны ичинде тургъанча вакътиде яман затдан гери урулабыз. Яман затдан сакъланабыз. О кюйде закатны алсакъ, закат да адамгъа яхшы зат этмеге сюйдюре, башгъасына пайда гелтирмекни сюйдюре. Сонг буса да гьажны къылгъан адам, гьали гьаж, барыбыз да билебиз, гьаж къылгъан адамны гьалы бек алышынады. Барыбыз да билебиз. Гьаж къылгъан адамны нафсы бек тазаланады. Сонг буса да башгъасы ёкъ, башгъа ибадатланы гьарисини бирисини хас бир асары бар. Аллагьу Таала айта оьзюню гьадиси къудсисинде, ай, гьадиси къудси Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гелгендир. Гьали маънасы Аллагьу Тааланы маънасыдыр. Амма о тек сёзлери, гьарфлары буса Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламдандыр. Маънасы гьали Аллагьу Тааладан гелген, сонг буса Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню тили булан, оьзюню сёзлери булан бизге англашдыргъандыр. Ону айта Аллагьыбыз: «وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه». Ай, мен деп айта, мени къулум деп айта Аллагьу Таала, магъа ювукъ болмай дей бир зат булан да, мен сюйген ишлерден къайры, мен фарз этген ишлерден къайры деп айта Аллагьу Таала. Мундан биз англайбыз, биринчи зат, бизин ювукъ этеген Аллагьу Таалагъа фарзны ерине камил кюйюнде гелтирмекдир. Ай, башгъа зат булан, фарздан къайры зат булан машгъул болуп, Аллагьу Тааланы сюймеклигин, Аллагьу Тааланы ювукъ болмакълыгъын алып къазанып болмайбыз бирибиз де. Сонг буса да фарзны себеби булан, фарзны камил кюйюнде гелтирип, Аллагьу Тааланы ювукълугъун алгъандан сонг, дагъы да эсгере Аллагьу Таала: «وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». Ай, Аллагьу Таала айта, мени къулум ювукъ бола магъа деп айта, сюннет ишлер булан, мен шону сюйгенче вакътиге къадар. Ай, ахырда да шу ибадатлар булан машгъул бола туруп къул Аллагьу Тааланы сюймеклигин къазана биринчилей, Аллагьу Тааланы ювукъ болмакълыгъын, Аллагьу Таала ювукъ бола. Бу да, барыгъыз да билесиз, энг уллу даражаланы бирисидир. Нечик деп айтсагъыз, гьали дагъы да ахырында Аллагьу Таала битирип айта гьадиси къудсини: «Ону сюйсем, ону ювукъ болсам, не бола экенине? فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها. ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه». Аллагьу Таала айта, биринчилей, мен деп айта, шо эшитеген, шону къулакъларын гьарамны эшитмекликден сакълайман деп айта. Сонг буса, шо гёреген гёзлерин шону гьарамны гёрмекликден сакълайман деп айта. Сонг буса, шо къоллайгъан къолларын гьарамгъа къолламакълыкъдан сакълайман. Ва ахырда да юрюйген аякъларын да шону гьарамгъа юрюмекликден сакълайман деп айта. Сонг буса да, магъа бир зат тилесе дей къулум, шону дей, шо сагьат утверждение булан Аллагьу Таала айта, беремен дей шону. Ва дагъы да авун тилесе, кёмек тилесе деп айта къулум, Аллагьу Таала. Нечик кёп, нечик, нече зат эсгере, къардашларым, къарагъыз, Аллагьу Таала. Ахырда айта, кёмек тилесе деп айта оьзюнден Аллагьу Таала шо къул, мен айта, кёмек де шогъар беремен деп айта. Ай, бере къояман деп айтмай, Аллагьу Таала утверждение булан, онда араб тилде, гьали грамматикада геле, утверждение, нече утверждение салып айта Аллагьу Таала онда. Гьали, къардашларым, оьзюбюз гёрдюк ибадатны ахырын, ибадатны не асары бар экенин гёрдюк. Ибадат булан не даражагъа етишип болагъанын гёрдюк. Гьали, къардашларым, ибадатны ахырын оьзюбюз гёрдюк. Ибадат не даражагъа гелтирегенин гёрдюк. Ибадатны булан не затгъа етишегенибизни гёрдюк. Нечик асары бар экенин гёрдюк. Аллагьу Тааланы сюймеклигин къазангъандан сонг, Аллагьу Тааланы ювукълугъун къазангъандан сонг, ондан къайры башгъа уллу даража бармы? Гьали бу буса Аллагьу Таала бизге бакъгъан янындан бир ниъматланы бирисидир. Ай, гьали Аллагьу Тааланы ювукълугъун къазангъандан сонг гелеген асар къулгъа дюньяда бир ниъматланы бирисидир. Олай болгъан буса, гьали ахыратда болагъан ниъматланы эсгерип башласакъ, биз битирип болмайбыз чы. Ахыратда болажакъ, о къулгъа болажакъ асарны, о къулгъа болажакъ ниъматны санап башласакъ, биз, валлагьи, битирип болмайбыз. Ону учун биринчилей оьзюмню, сонг буса да сизин герти кюйде, гьакъ ёлда, англама да англап, ибадатны себеби булан Аллагьу Таала Есибизни сюювлюгюн ва ювукълугъун къазанмагъа чакъыраман сизин. Сёзюмню бир-эки сатырлы араб шиъру булан битирмеге сюемен. Оьзю айта: أدب العبد تذلل، والعبد لا يدع الأدب، فإذا تكامل ذله نال المودة واقترب. Эсгик болмакъ къулну эдеби. Къул да эдебин къоймайдыр бир де. Эсгик болмакълыгъы камил болса, сюювюн ала, есине ювукъ бола. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.